serius dan kayaknya kok tegang kayak mau LPG ya. Nah, mungkin dari teman-teman ada yang mau berpuisi atau apa begitu. Dari panitia tidak menyiapkan ya musikalisasi puisi atau tampilan syair atau apa. Ini kayaknya dari FLP Banyuwannya sudah terbiasa ya puisi ya. Baik, kita panggil FLP Banyuwannya. Silakan yang mewakili atau maju bareng-bareng kalau sudah siap ya. Mau puisi, drama atau apa begitu, nah biar suasananya itu enggak kayak tegang kayak ini. Nah, sudah ya, sip. Novel L Fani tergantung musim manggilnya. Kalau sekarang pada nyari puisi. Hilang, hilang puisinya hilang. Potensial. Selamat malam teman-teman. Sudah makan semuanya? Oke, saya sambil nyari puisinya. Ini terselip di antara tumpukan tulisan-tulisan. Mana ya? Bagus puisinya. Oke, judulnya Mencintai Subuh. Ini sebenarnya kayak prosa, bukan puisi. Azan subuh telah berkumandang, saatnya engkau kembali pada munajat Tuhan. Dalam sujud dan doa, pada sajadah yang tak henti basah oleh air wudhumu kekasih. Dahulu aku pernah bertanya, apa melodi paling indah yang kau suka? Katamu, melodi paling indah bukanlah nada-nada yang ada dalam petikan gitar ataupun alat musik lainnya, melainkan bunyi rintik hujan di kala subuh. Saat itu kita beribadah dan saling mengucap syukur karena saling memiliki. Kekasih, subuh kali ini doa dan harapan itu masih melekat pada langit dan sinar fajar di kejauhan. Aku merawatnya setiap hari seperti merawat diriku sendiri, agar tak menguap bersama embun di ranting-ranting patah. Namamu adalah ruh yang menjadi alasan degup jantung masih berdetak keras menunggu pagi dan senyum mentari. Kekasih, adakah engkau di sana ikut menyulam doa, atau hanya aku saja yang masih setia duduk di kesunyian dan kehampaan? Aku tak tahu kekasih, yang ku tahu hanyalah mencintai subuh tak harus jadi tentram. Cukup bagiku sebagai fajar menyinarimu dari kejauhan, tinggal dan hilang perlahan. Terima kasih. Udah satu aja. Mau lagi? Lagi. Oke, ini puisi tahun berapa ya? Engkau dan senja di taman kota. Sebelum malam benar-benar kehilangan pijarnya, ingin kusampaikan sederet puisi tentangmu pada jingga di ujung jalan kota, di antara gedung-gedung pencakar langit kekasih. Pernah melihat indahnya senja di kota Pamekasan? Tidak. Tentu, senja di kota ini telah hilang karisma semenjak engkau tenggelam bersama rindu yang tak berujung. Kekasih, sebelum malam membawamu pada munajat Tuhan, biarkan aku menyelipkan doa di sela-sela kerudung yang anggun membalut tubuhmu, membalut parasmu. Doaku sederhana, bukan memintamu untuk selalu ada dalam senyum dan tangisku,
Cukup engkau bahagia, biar aku di sini sendiri menunggu malam dan menyambut mati oleh rindu yang tak kubiarkan pergi meski menusuk berulang kali. Kekasih, kini taman-taman yang selalu kita datangi di bulan Juni gersang disapu kemarau. Bunga-bunga ikut layu dan daunnya berguguran. Namun aku masih sering mengunjunginya di bulan Juni dan tidak ada engkau di sana. Yang tersisa hanya kehampaan, menjelma tangis yang kusembunyikan dalam nurani paling lubuk dan tawa paling lepas. Meski sesekali gerimis tak dapat kutahan. Kepadamu kekasih, jingga di taman kota ini sebagai saksi bisu tentang ikhlas paling terpaksa yang pernah aku sumpahkan. Terima kasih. Udah. Wow. Sekali lagi kita berikan aplaus untuk Mas Nova. Kayaknya sudah ada yang siap-siap lagi nih, yang paling depan. Silakan maju ke tampil. Jangan lupa singanya. Jangan lupa singanya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karena saya seperti berseni seperti Kak Noval, terjerat dalam lucinisme, maka saya akan membacakan prosa. Judulnya Sarapanku Kamu. Kemana saja tadi malam? Tanyaku. Kenapa bertanya? Dia masih saja begitu, selalu merawat penasaran dengan apik baik. Kau belum kumasak seluruh. Saat ini matamu masih mentah, pipimu masih saja tak berkuah, dan senyummu adalah kerak telur paling dengkung yang belum juga matang. Perintahku. Oh maaf, tapi kenapa harus? Begitulah kamu yang selalu lupa akan aku. Aku belum sarapan sayang, belum melahap matamu bertahap, menjilati jalan keriput di kantong matamu, yang di dalamnya ada bulatan indah, yang di dalamnya ada puisi, yang di dalamnya mudah-mudahan ada aku. Ya udah, sarapan titahmu. Tetap saja aku tak terjual di berbagai pasar dan minimarket tak berobral. Susah laris dalam hati manis, gerimis dan sadismu. Kau susah mengerti dan mudah menangis. Kuhirup nafas tabah, kemudian tersenyum patah. Sarapanku kamu sayang, bisikku lelah. Ya udah, ayo dirimu pasrah. Alhamdulillah. Sudah itu saja. Berikan aplaus sekali lagi untuk FLP Banyuwangi. Ini kalau diteruskan FLP Banyuwangi semuanya akan tampil. Karena sudah terlatih gitu ya. Nah, cabang yang lain silakan. Pasuruan. Monggo Pasuruan. Mana ini? Oh, Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini buku saya yang terbaru, launching tanggal 24 bulan kemarin. Kemarin saya tulis itu sebenarnya di ujung kata, ternyata kata teman penulis saya kurang jual. Akhirnya saya ganti dengan di ujung luka. Kalau memang 90% tentang luka memang. Dilarang baper. Di depannya saya tuliskan karena tak semua kata mewakili rasa,
Biarkan hati ini menentukan pilihan antara suka, duka, dan air mata. Siapkan tisu. Saya bacakan sedikit sinopsisnya, tapi nanti puisinya adalah tentang hujan. Sudah tahu kan hujan itu apa? Ya. Di ujung luka. Aku pernah takut menghadapi luka, sebab rasa cintaku untuk menusuk ke hati terlalu dalam. Tapi sebanyak apapun aku berkorban, sekuat apapun aku mencoba untuk bertahan, luka tetap akan menyertai kehidupan kita selama masih ada di dunia. Dan bila itu sudah terjadi, apa yang bisa kita lakukan selain menikmati? Sederas-derasnya hujan kelak pasti akan reda. Luka itu menyisakan sakit, tapi juga membawa kedamaian, kebahagiaan yang sesungguhnya. Karena bagi manusia yang terlalu mencintai sepertiku, patah hati adalah anugerah dari Yang Pencipta. Dari sini aku tahu bahwa berharap kebahagiaan dari manusia adalah kekecewaan yang tertunda. Isinya tentang hujan, teman. Kalau kita mendeskripsikan hujan, pasti ketika hujan turun, ketika kita hening, yang kita rasakan adalah rasa, cinta, kenangan, itu pasti. Jadi Bocor. Masuk. Karena gentengnya bocor ya. Hujan selalu menyimpan rahasia, tak pernah lupa dengan kisahnya yang membuat tersenyum penikmatnya atau membuat nangis pengingatnya. Hujan, jangan salahkan kisah jika sering merana, tertinggal karena kenangan tanpa rasa, penunggu penuh pesona. Tanya hanya kamuflase belaka, ternyata hanya kamuflase belaka. Hujan sering didamba semesta, ternyata kamu hanya menggoda. Jatuhmu karena selera, walau terkadang kita mendamba. Hujan, bantu aku melupakan segalanya, karena hati terpenjara, tak bisa terungkap karena bayangannya selalu ada. Terima kasih. Baik, sekali lagi aplaus untuk FLB Pasuruan. Cabang berikutnya Lamongan. Masya Allah, FLB Lamongan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Potret hanya sebuah gambar, namun sejuta makna. Terpampang atau tersembunyi, menyimpan masa lalu yang tergambar di sana. Beda mata hati, beda pula sudut pandang dan kesan akan dirimu. Potret, 1000 generasi akan mengingatmu, meski akan lekang oleh waktu dan gambarmu sudah mulai usang. Tetaplah kuat dan tahan dimakan zaman. Tetaplah jujur dalam menggambarkan peristiwa. Mestinya seperti itu. Namun zaman berganti, kau tidak lagi sama. Gambar yang kau sajikan kini tak lagi otentik, karena ambisi manusia yang ingin merubah semua fitrah. Hingga gambar saja tak luput dari pengkaburan fakta. Potret, selamat datang pada zaman yang penuh tipu daya. Aku turut prihatin, namun tak bisa berbuat apa-apa. Hanya satu yang bisa aku lakukan, membiarkanmu tetap orsinil untuk objek yang kuambil, sehingga engkau potret yang otentik akan tetap ada, walau seujung kuku dunia saja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat datang kepada Bunda Sinta Yudisia yang sudah hadir di tengah-tengah kita. Insya Allah besok kita akan mendapatkan ilmu dari beliau. Insya Allah semuanya sudah kenal ya. Yang belum kenal, beliau sekarang Dewan Pertimbangan FLP, dan di Jawa Timur beliau adalah pembina FLP Jawa Timur. Baik, berikutnya ada lagi satu lagi ya, FLP calon cabang Bojonegoro. Perkenalannya nanti ya, saya mau nyampein tentang aliran bijinisme juga. Mencintaimu dengan sederhana. Aku ingin mencintaimu dengan sederhana, sesederhana deburan ombak kepada pasir pantai. Pergi sejenak, namun selalu kembali. Sesederhana angin yang menyapa dedaunan, akan selalu datang meski musim selilik berganti. Sesederhana gemericik air di aliran sungai menuju muara, dan sesederhana hujan yang membawa aroma ketenangan di setiap ia datang. Aku ingin mencintaimu dengan sederhana. Sederhana mentari pagi yang rela berganti dengan sang malam. Namun ia tahu bahwa esok akan kembali lagi. Sesederhana alunan merdu kicau burung di pagi hari, memulai hari dengan menyapa setiap insan di muka bumi. Sesederhana garam dan gula yang meskipun takarannya sedikit, tapi pengaruhnya besar pada indera pengecap. Sesederhana bergerak bersama mengumpulkan kenangan sebagai bekal di hari-hari ke depan. Untukmu yang merekahkan senyuman di setiap pertemuan, yang memberikan ketenangan di setiap kebimbangan, yang menatap penuh kasih sayang meski dari kejauhan. Seorang kekasih yang memulai kisah cintanya bersama-sama dan tetap akan kembali bersama di perjalanan-perjalanan berikutnya. Terima kasih. Baik, sekali lagi plus untuk FLP calon cabang Bojonegoro.